Keplai Kaitorni mung lobjak thung Kokborok Bible Gospel YouTube channel ni bisingtei phaidi Kaitorni kokno khna layana kok bothoma angkha Kaitorni kok khna di waini ni safima chiba betang hingke bori ni simi ba subrayung norokni Kaitor norokno remani hawo norokno hamari renai norokni bere kroksa phano bigra tonglak tumungno norok subrayung Kaitorni kok khnawi bini dage matei tongkhe wani ni safima o bijab musini bisingtei suijakmani o bijab wngkha kaiba bijab ni bisingo kaisa bijab da tora hinmani wngkha raida eba kaiba bijab wani ni safima abo torani bisingo khopjago o butango tamni bagui haikhe sajakha phaidi abono sawiman layano o kok sajakmani wngkha Israelrokni bisingo lakai rwlaimani tei nalaimani loi tongo subrayung Kaitor saklai rwmani kokkhe omo haise nokha bisisini ni paithago Israelrok lakairokno yakarui ma rwnai hwnoi sakni Israelrokni eba takhukni thani lakaino tanathung phiaba norok buini hani borokrokni thani lakai yakariya ongoi mano hwnoi saklai rwjakha Honke tabuk chini Christian rokni bisingo lakai rwlaimani eba nalaimani loi tongde tongkorui abo kahamkhe sawimania tonglak hwnoi angkhe poito khlaio tamokhe chini bisingo chubalaimani le tongo abokhe omohai ano chubadi hake angbo nono chubanai example khoroksa borok bwsano kainani hwnoi khoroksa borokni thanio ano rang rwsaugradi ulo rwui rwnai hwnoi sakha Ebakhe nini charaino kainani jorao rang wngya phano eba manikhoni phano rwnai hwnoi sakha hake a sanjaknaisa sannaisano rwui rwkha bachi sai eba 50,000 ulo rang kifili rwnani jora phaipru khe rwui se manliya a rang ranaisa rwnani muchungui bo rwui se manjaliya tai rwui se manliya abohai jagao wngui tongkha hake a rang rwnaisa a borokno hamya khlainani bwkhao chongkha eba jolewoi phano bunani wansokha ebakhe cash rwnani naikha omohai joraono wansoknani nango o bwtangno tamni bagi hingkhe Kaitorle buino hamya khlaimani chajak yable afruno a rang rwnaisa wansokthai hai hwnoi a borok ano rang kifilei rwui manya phano tongsithung ang bono hamya khlaiya bo ano rang kifilei rwui mankhe ruthung tai kifilei rwui manya hwnkhe tongsithung phiaba Kaitorle ano hamari rwnai Kaitorle ano bial korui khe tonnai hwnoi poito khlainani nango kubuino Kaitor hamari rwnai जों जेसा थायो फानो तंथुं Kaitor hamari rwnai tauno tongnai borokrokno phano wngthung para amchai tongnai borokrokno phano wngthung jesa थायो फानो tongthung Kaitor hamari rwnai tumungno Kaitorni kokno khnawi tongkhe sinai nuknai no phano wngthung tei sikrung rungkrung ya phano wngthung ganang phano wngthung bigra borok phano wngthung je Kaitorni kokno khnawi tei bini dagi matei tongnai rokno Kaitor hamari rwnai Kaitor kok khnawi tongnai borokno belai khe hamjago bini dagi mungrokno khnawi tongnai borok rokno belai kheno khapur jago kubuino Kaitorle belai khe maya gwnang tei kherokma gwnang bini kokno khnawi tongnai rokno chamung ruwo tei borokno bial korui khe tono jorao bial wngui tongphano Kaitor borokno chamung ruwi tongo chamung rwjaknaisa eba chubajaknaisa sawimansugo Kaitor borokno chamung ruwi tongo hwnoi hake borokni poito taibo ragrurgo tei poito gwnang hwnoi sinijago aboni bagui जों Kaitorni kokno khnawi tongnani nango aboni bagui o jagao sawo subrayung norokni Kaitor norokno rwmani hawo norokno hamari rwnai norokni bere kroksa phano bigra tonglak tumungno norok subrayung Kaitorni kok khnawi bini dagi matei tongkhe o kokthai belai khe kubui o kokthai no phaidi जों wansogui nelene Kaitorni kokno khnalayane bini kokno khnawi tongkha hangke Kaitor hamari rwnai bial korui khe tonnai phaidi जों Kaitorno hamjakma baikhe bini kokno khnawi tonglayana o kokthani bisingtei Kaitor jotoni sakao hamari khlaijathung
Amen.